Salut, ech wëll der haut eppes iwwer d'Bibel erzielen, mee ech huelen der net méi wéi eng Minutt vun denger Zäit. Prett? Een, zwee, dräi, lass! Déi meescht Leit kennen d'Bibel als e Buch. A Wierklechkeet ass d'Bibel eng Sammlung vu verschidde Bicher. Verschidde Bicher, déi och vu verschidden Auteure geschriwwe gi sinn. Ee vun deenen Auteuren ass de Luc, an hien huet e Buch geschriwwen iwwer dat, wat de Jesus deemools op der Äerd gemaach huet. E puer vun deene Geschichte kenns de vläicht och, mee villäicht gleefs de hinnen net ganz oder du mengs villäicht, et wären erfonnte Geschichten. Hie schreift am Ufank vu sengem Buch, Och ech hunn et fir gutt gehalen, dat alles fir dech, veréierten Theophilus, der Rei no opzeschreiwen, nodeems ech mech ganz exakt iwwer alles vun Ufank un informéiert hunn. Esou kanns du dech iwwer d'Zouverlässegkeet vun allem, wat s du geléiert hues, vergewësseren. Also Luc huet net déi Geschichte vu mir aus iergendwéi erfonnt oder iergendwou mol héieren an, oh, ech mengen et war esou, ech schreiwen et elo mol esou op. Nee, hien huet, wéi en hei schreift, sech ganz exakt iwwer alles vun Ufank un informéiert an huet et esou opgeschriwwen, fir dass den Theophilus, deen him dat geschriwwen huet, sech iwwer d'Zouverlässegkeet vun allem ka vergewësseren. Ech hoffen, dass du an deenen nächste puer Videoen och gäre giffs nolauschteren an da kann ech dech och iwwerzeegen vun der Zouverlässegkeet vun deem, wat an der Bibel steet a wat iwwer de Jesus gesot gëtt. Dat ass meng Zäit. Ech hoffen, dech huet dat interesséiert. Villmools Merci fir deng Zäit a kuck gären den nächste Video fir e bësse méi iwwer d'Bibel ze léieren.